Ngabe usakhumbula uba ngubani na okunike ipilisi? Ingaba ngomnye wethu? Umbine ke umbuzo. Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UDr ke guys uyicacisile ke kumamakazi zethu ke noXolani noThandeka into yoba uzethu ebezama ke ukhupha isisu and ezi pilisi azityileyo ke zizipilisi abazisebenzisayo bona kodwa bammonitharishe ke umuntu kuyo yonke lo process and if umuntu una-9 weeks ukuya phezulu abakwazi ukumnika. Uzethu ke yena ke una-20 weeks nangaphezulu, so bezingeke zisebenze kuye. UXolani ke uyabuza uba ithetha ukuthini ke yonke le nto leyo. Utshilo ke udoc uba ucinga uba ukhona umntu omnike ipilisi uzethu kunezi ziqhelekileyo. Uthi ke besingeke siyenze thina loo nto leyo because siyayazi uba simnika xa kutheni. Kungoku uyopha isibeleko sakhe sirongo, isibindi sisengxakini, izintso, yonke nje into iafekthekile and wopha kakhulu. Unina zethu ubuze ukuba kuzokwenzekani ke ngoku uDr uthe ubomi bakhe kaloku busemngciphekweni including umntana. Ebecaphuka kumamakazi zethu kakhulu ebuza into yoba ingaba ngubani esisilima esinikeze umntanakhe iipilisi, ngubani nje lo mntu okhelesi ngolu hlobo. Untomfuthi ke guys ke lo oyinesi ebemile ke ngoba yonke i-update xa isenziwa ulapha ecaleni, uyambona mos umntu omameleyo ujije nje iindlebe ezi ufuna uva yonke into eyenzekayo. Kwelinye icala ke kuthumeka yena uzincamile ke wohlala phantsi ecaweni indoda yakhe ebiziphungela ke ithi ebuza ke sithi ndim ke ngoku lo mntu ombi kuyo yonke le nto yenzekayo. Uhlathi uthe khange nditsho ukuba mna ungumntu ombi kodwa ke andifuni uxoka le nto yakho yokuba defensive lena ayisebenzeli. Hayi ke wabe seqalile ke ukuphika ke guys umphikeni onguthumeka ethi akakho defensive yena. Uthe ke uhlathi loo nto uyiyo ke and le nto yokulwa nam ayizusinceda nganto, kuzofuneka siye kufikile siyocenga. Uthumeka uthe ke into endingeke ndiyenze kukuyocenga omnye umfazi. Uthe uhlathi ke le nto ke kufuneka siyenzile, uyathanda awuthandi, ngoba sizovinjwa umntana phaa ngenye imini singakwazi nokumbona. And okwesibini, what if ngoku ungangena ikhole esuke esibhedlele ithethe enye into njengangoku? Uthumeka uyaqala ke hayi asinawukwazi. So uthumeka ifocus yakhe ke guys inye iphaa emntaneni, nanandaba nozethu nofikile. Uhlathi ke yena guys senguye ke ngoku ongathi ukukholwa kakhulu into yoba uthi funeka sithandaze qha thina sithandazele lo mntana nozethu, sicele nolikamva nezinyanya babakhusele, bakhusele igazi lethu. Uthe ke if ke siyayilungisa le nto iya kuba yi-second chance yethu lena yokuba sibe sinesiqalo nje esitsha esiklini kuyo yonke into. Kuzawufuneka sizithobe, if kufuneka sizithobele masenze njalo. Wabe ecacisa ukuba ke andenzeli wena ke mna ke futhi ndenzela nje umzukulwana wam. If ke wena uzukwazi ngenxa yepride yonke le nto andikuceli, ndiyakuxelela and ndizoya kufikile ndiyocela uxolo nawe okanye ngaphandle kwakho. So beyinto ethuleke guys ke uthumeka because ungulowo ke ungekakwazi ukuzehlisa kakade. Esibhedlele ke mamakazi zethu ke guys uyazisola kuncokola noThandeka, uyamxelela into yoba nguye lo uphushe uzethu ukuba ade enze le nto because kangakwazi ukumnikeza isapoti emcenga umntana. Uthi instead mna ndivele ndiphushela kude ndabe sendimfanisa noThokozile ndamjaja kuyo yonke ke into eyenzekileyo. So uThandeka ke bezama ukumlungisa sithi no, ayizude ibe njalo, suyibeka ngolo hlobo ayinguwanga, nozethu uzidisayidele. Kuye kwafika uXolani ke besakhathazeke benjalo ke sithi ke uthi uDoctor ukwazile noko ukumstabilizer ke uzethu uzovuka soon. Basamgadile bajonge nje umonakalo uba mngakanani na. UThandeka uthe uyabona ke etsho ke nikeza ke ufikile ke guys isapoti. Ngosokusa ke guys ufikile ke sekwakhe, uyabonakala kuThandeka ezongena enkqonkqoza ke fika kwafikile. Ufikile kumphumile ke yomjonga ke ubuza into yoba hayibo ufunani apha. Esithi komnye bendithi mandizokujonga nje kuba kaloku izolo sihlukene kungekho rayithi. But ufikile ke guys ke uye wambuza ke sithi ke nakumthetho wakhona uthunywe ngubani apha, ngubani uthe yiza apha, uthunywe ngabantu bakwamabandla. Wabe esithi omnye andithunywe ngabantu bakwamabandla, mna ndize apha ndizokujonga into yoba kuhamba kanjani because I understand into yoba uwedwa kule nto and uyathi ufikile into yoba isister yakhe ayikho ibinokwazi ukumnikeza isapoti. So ngelingeni kodwa ke ude wancama wavuma into yoba makangene kuba ke nalapho ke uThandeka khange amcenge. Uye wathi singangena nasiphunge, ikwanguThandeka otshoyo kodwa kukwafikile apha. Wabona ke into yoba akana-choice makamvulele angene, wangena ke bahlala phantsi ke. Wabe sembuza ke guys into yoba kuyo yonke le meko kuyo
udlule kanjani kuzo zonke ezi zinto because kaloku kuyabonakala ubuwedwa apha. Uphi utata wabantwana? Atsho kum utata wabantwana wamka uzethu esena-2 years, lo umdala wamshiya yena ena-5 years. So ungumntu endingamazi noba uyaphila noba akaphili, zange ondle mntana, andimazi nokuba uphi. So kuloo meko ke usisi, that's why ebeme ngento yoba uzethu akanokwazi uba naye lo mntana, akazukwazi ukongeza olunye uxanduva. So uThandeka ke uyile ke kwaThumeka ke yombalisela into yoba uyile ke kwaFikile, and uThumeka bekuthuka into yoba kanti uye washiyeka wanesibhedlele noThandeka izolo, esithi kanti wena ukweliphi icala. Naye uma ngaloo nto ukuba ukweliphi icala kanti wena. Ethi hayi besenizitsho mna ngoku noFikile. Wathi omnye andiyotsho mkaFikile but beyidinga isapoti yam. And Thandeka bekuthuke into yoba kutheni ngathi uyacaphuka nje. Wathi omnye hayi andicaphuki, but ekugqibeleni ndim umakhulu walaa mntana. Ethi kutheni ngoku le nto seyinguwe ohamba phambili? Ndim igxalaba labantu bakwaSithole. Ngelo xesha ke abafuni nobabona, uNtoni ayifuna nje umntana. Hayi ke wothuke uMathanda esithi into ekuzokucaphukisa ke kukuba mna ngoku ndibonise ubuntu ebantwini. Ethi Thumeka andiyidingi imvume yakho yokuba mna mandibe ngumntu. Watsho waphakama esithi andizukwazi uyenza le nto, andinayo nje energy yakho. Wamshiya kanjalo ke. So ke guys, uNtsiki ke uthethe ke noNtomfuthi le nesi ke eyichazela into yoba kukhona umntu okhupha iipilisi apha, sihleli sishota nje and nasezilokishini kwenzeka izinto ngezi pilisi esizisebenzisa apha. Kukhona abantu abakhupha i-medication apha. Guys, endaweni yoba uNtomfuthi azisole uthe, hey guys, abanye abantu mhlawumbi bangakwazi ukuzinceda ngoku hlobo benza ngalo because kaloku asirholi apha. But ke khangayihoye kwintsiki leyo, but uthe kuye, mna into endiyicelayo kuwe ndicela ube ziindlebe zam mna zoba ziindlebe zakho apha. Funeka sijonge into yoba ngubani lo ukhupha i-medication apha. So uNtomfuthi ke guys uvele waya ke kuzethu apho ewodini, efike ezomgrogrisa emxelela into yoba ungakulinge ke sisi ukhupha igama lam xa ngaba lena into ivela kwicala illegal, because mna into endizawuyenza sisi ndiyayazi ifemeli yakho, ndiyayazi bakhona abantwana badadewenu ntontoni. Menshina nje igama lam uzondibona kakuhle. Kwangena abantu ke befika umamakazethu noogqirha ke bezomjonga because ke seyevukile, bevuyela loo nto wabe sesuka ke uNtomfuthi. Uzethu ke bebhizi ke buza ke ngento inomntana phakathi, wabe sesitsho udoktor into yoba no use-pregnant wena. Wamxelela yonke into eyenzekayo ukuba nale nto ubuyizama ayipasanga, nesinye sakho sonakele. Wabe sebuzwa ke uba ngubani lo ukunikeze iipilisi ngoba olu lwaphulomthetho. Ababuza uba usamkhumbula na umntu. Uzethu kangakwazi guys ukuziphendulela, vele zehla iinyembezi wabe emamele ke phofu uNtomfuthi phaa ecaleni. Asazi ke guys noba umntana uzolunga noba akazulunga, and uzethu uzoyithini le nto kaNtomfuthi. Enkosi, ndicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.